Hello guys, what is happening? Shwt ma pethau? Croeso nôl i PopT. Reite. So fel allwch gweld guys, fi nôl yn Glynydd. Nôl yn y lle fwyaf prydferth yn y byd. A mae'n teimlo mor neis i fod adre ac heddi dwi'n cael dydd eithaf ymlagiedig, alright? Ar diwrnod ymlagiedig, fel arfer, dwi yn licio wneud pethau dwi'n licio wneud fel coginio. Dwi'n hefyd yn licio sialens ac heddi dwi wedi gosod her coginio i fi fy hunan. So, yn dilyn mlaen o'r fideo diwethaf coginio fi, mae'r link lawr fyna. Pryd nes i coginio rai o'r bwydydd mwyaf enwog o'r ffilm a teledu, dwi'n cario mlaen i wneud un o'r pryd o fwyd mwy na thebyg yr un fwyaf poblogaidd, y mwyaf enwog o'r ffilms. Fi'n siarad am y pryd o fwyd Ratatouille o'r ffilm Disney Pixar Ratatouille. Sawl gwaith fi am gweud hwnna yn y fideo yma heddi? Ratatouille, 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 Ratatouille. So, y her fi di gosod, right, yw fod fi angen ail-greu y pryd o fwyd, ac mae angen iddo edrych union yr un peth, ac hefyd mae goffo blasu'n dda. A fi actually goffo gallu cwblhau e. Dwi erioed i bwyta Ratatouille, dwi erioed i chreu Ratatouille o'r blaen, a dwi erioed wedi hyd yn oed gweld e'n go iawn. Yr unig peth dwi'n mynd off yw'r ffilm Ratatouille animated sydd wedi cael ei coginio gan rat. Sym lot o help fyna i fi, ys e. So, gyda'r holl pethau yna cael ei gweud, gadewch i ni ddechrau. Ond cyn i wneud hynny, cofiwch chi Tanysgrifia i PopT, roedd thumbs up ar y fideo yma, a gwasgu'r gloch notification. OK! Mae yna ddau ran i Ratatouille, y sos a torri lan y llysiau i gyd. I wneud hynny, fydd angen un o rhain, mandolyn arnoch chi, i torri nhw mewn i'r discs bach na. Byddwch yn ofalus iawn wrth defnyddio hwn. Mae'n pwynt da i cael un o rhain, sef gad, i ysgoi anaf tra ddefnyddio. Ac wrth gwrs cael oedolyn yna gyda chi, neu ofyn i oedolyn i wneud e i chi os chi ddim yn teimlo'n hyderus. Ewch i nôl sosban a llenwi fe gyda dŵr a dod â fe i'r boil. Gwnewch criss-cross bach gyda cyllell ar y tomato ac yna roi nhw mewn i'r dŵr am tua 45 eiliad. Yna, ar ôl hynny, dod nhw allan a roi nhw mewn i bowlen llawn ddŵr oer. Bydd hyn yn helpu ni dod â'r croen off fel allwch weld fan hyn. Yna, torrwch slices off y tomato mor tenau a gallwch. Mae angen ddefnyddio cyllell fan hyn yn lle y mandolyn oherwydd mae'r tomato ddim yn gweithio'n rhy dda gyda'r mandolyn yn anffodus. Yna, ymlaen i'r llysiau eraill, sef courgette gwyrdd, eggplant a tatws. Torrwch y ends off a ddefnyddio mandolyn i torri nhw. Nawr, yn gwreiddiol ac fel arfer fydden nhw'n defnyddio courgette melyn yn lle tatws. Ond maen nhw bron iawn yn amhosib i ffeindio yn y siops yng Nghymru, felly mae'r humble tatws yn gweithio'n just fine. Chi eisiau'r discs bach bod mor tenau a hyn. A dyna nhw, edrych mor cool gyda'r holl lliwiau na. Dyna ran un wedi wneud, ymlaen i'r sos. Nawr, am y sos, torrwch lan eich garlic, winwn a pepper coch. Rhowch nhw i gyd mewn i pot mawr a dyn ni ddim yn gwastraffu dim byd ar y sianel yma, felly rhowch y scraps o'r courgette, eggplants, tomato a'r tatws i mewn hefyd. Rhowch y gres mlaen rhwng canolig a uchel ac coginio wrth cymysgu am tua 10 i 20 munud neu tan bod y llysiau i gyd wedi troi'n jammy fel hyn. Paciwch e gyd mewn a cyn blendio adwch bach mwy o halen, pupur, olive oil a bach o rosemary. Ac yna, blitio fe gyd. Stopiwch y blender pan mae'ch sos yn edrych fel hyn. Nawr am y ddarn hwyl. Amser roi e gyd at ei gilydd. Rhowch llwy neu ddwy o'r sos ar gwaelod y dish. Ti ddim angen gormod, just digon tan bod e'n mynd ar draws y gwaelod i gyd. Yna dechreuwch roi'r llysiau lawr mewn layers. Nes i wneud e, tomato, courgette, eggplant, tatws ac yna repeatio'r proses. Mynd yr holl ffordd rownd tan bod na ddim lle ar ôl a ddylse fe edrych rhywbeth fel hyn yn y diwedd. Bron yn amser coginio fe, ond yn gyntaf cymysgwch olive oil, chopped garlic a parsley mewn bowlen a gwasgaru hynny ar draws y ratatouille. Hefyd twtsh bach mwy o halen a pupur.
Yna, trwy'r magic o golygu, mae 90 munud wedi mynd heibio a dyma'r canlyniad. Edrych yn ffab, ond nawr, dwi angen neud iddo edrych fel yr un nath Remy neud yn y ffilm Ratatouille. Felly, i platio fe, mae angen ring mold thingy magic yma arnoch chi. Rhowch hynny yn canol y plat ac yna dechrau pacio fewn y llysiau, un leia ar y tro. Cael bach o sos a wneud posh cilch fach o gwmpas y ratatouille fel hyn. Sprinklwch cwpl o thyme leaves o gwmpas hefyd. Ac yna, the moment of truth. Ta-da! I orffen off, fel mae Remy yn neud, rhowch un chive bach ar ben, a dyna fe. Right, dyma fe. Eitha debyg i'r ffilm, fi'n meddwl. Oedd mam di lyco fe fyd. Nice, mam? Na i. Mae'n really nice, actually. Plat glan. Stunning. Right, wel de, dyna ni. Wedi wneud Ratatouille am y tro cyntaf ac wedi bita Ratatouille am y tro cyntaf a mae rhaid i fi gweud, sa'n credu allai neb wneud yn well na fi. Alright? Jokes. Siwr o fod, allai lot o bobl wneud yn lot well. Ond i fi, oedd e'n really blasus. A sa'n bita lot o pethau llysieuol ac vegan, achos sa'n vegan. Ond mae hwnna yn werth yr amser i coginio a werth yr amser i paratoi, oherwydd oedd e'n really da. Ac yn iachus fyd. Dyna fe, wedi wneud e, cael go arno fe, wrth gwrs cael oedolyn yna gyda chi wrth wneud unrhyw beth gyda cyllell a mandolin. Ond ie, ewch ati o coginio fe eich hunan a joiwch e. Felly guys, diolch yn fawr am wylio, gobeithio wnaeth chi joio'r fideo yma. Gadw bod i fi yn y sylwadau isod beth chi'n feddwl am y fideo, beth yw eich hoff ffilm a gadw bod i fi pa bwydydd allan o'r ffilm neu'r raglen teledu chi eisiau i fi coginio nesaf. Yr unig beth sy'n ôl i dweud, diolch yn fawr am wylio, neu wel chi gyd yn y fideo nesaf, yn cofiwch i Tanysgrifia i PopT, rho thumbs up ar y fideo yma, a gwasgudwch notification, oce? Neu wel chi yn y fideo nesaf, ond tan hynny! Tra.